убыс ус ҟалеит. Абри ашьҭрақәа исҳәаз зны саб иашьцәа рганахьала, Дбараа ҳаиашьа рганахьала, нас сан лашьцәа Хәытаа рганахьала. Шьҭрала мацара аӡәгьы иҭахӡамызт, даараӡа исҿагылон, исацәажәаӡомызт зынӡа, аҩны умааин ҳәагьы убыс ацәажәара аҟынӡа. Иаҳа ихадоу ҳәа уанахәаԥшуа, сара сгәаанагарала, абри 25 шықәса ииасыз рыҩнуҵаҟа адунеихаан схаҿы имааиӡеит абас еиԥш иҟаз ахәыцра, егьа имаҷзаргьы, иашазма абри амҩа иалсхыз ҳәа. Ишиашаз агәра згон есышықәса. Уи даараӡа акраҵанакуеит. Избанзар, уи иаанаго уи ауп, ихадоуп ҳәагьы зысҳәаз уи ауп. Уи амҩа иалсхыз, ари сара схатә гәаԥхарала иалсхыз акәӡам. Нас лассы исазҵаауеит, Абдараҭ, абри нас избан абас еиԥш иҟаз амҩа усҟан, иахьеиԥш амода ыҟаӡамызт, ижәдыруеит. Изалухи, амонахра зышьҭоухи, нас ижәдыруеит, амонахра уи ҭаацәара уалыр ҟалаӡом, ухатә мал умазар ҟалаӡом, ухатә ҩны умазар ҟалаӡом. Сара уи аахижьҭеи сыԥсҭазаара зыдҳәалоу амонастырқәа рҟноуп, иахьагьы уажәы иахьа ихҭаҳхуагьы сахьынхо абри ауп сыҩны. Ҳәарада, иҟоуп саб игәараҭа, аха нас аҩны исыԥхьаӡо убри ауп. Иансазҵаауа, аҳәара сцәыуадаҩуп. Иаҳҳәап, нас, сара усҟантәи аамҭазы, нас, ари амҩа алсхаанӡа, исҳәар сылшаӡом, егьырҭ исықәлаз аҿар, астудентцәа, саргьы ссахьаҭыхҩын. Абарҭ дара ҽакала иҟан, сара ҽакала сыҟан ҳәа сзыҳәаӡом. Дара знысыз зегьы, дара бзиа ирбоз зегьы, музыкоума, иаҳҳәап, арок-музыкоума, мамзаргьы асахьаҭыхроума, мамзаргьы аҽырбароума. Ари зегьы саргьы убас иқәыԥшыз ауаҩԥс иеиԥш сазыҟан. Аха ҽнакала сыԥсҭазаара аҽаԥсахит. Иацы абыс сыҟан, адырҩаҽны зынӡа даҽакала сҟалеит. Убри аҟнытә, убыс еиԥш иҟоу азҵаара анышьҭаҵлак, убыс сҳәоит. Ҳаҳ ду Иаса Қьырса иҵаҩцәа убыс реиҳәон: шәара шәакәӡам сара салызхыз, сара соуп шәара шәалызхыз. Уи, ҳәарада, сара ацҳаражәҳәаҩцәа схы рыдкыланы сцәажәартә еиԥш сыҟаӡам, ԥымкрада, аха Анцәа иоуп абри сгәы зырԥхаз. Нас ахәыҷы дшыҟоу еиԥш сыҟан. Аха слеишәа цәгьоуп сҳәартә еиԥш сылшаӡом. Слеишәа цәгьаӡамызт. Сара ақыҭа иааӡаз соуп. Ақыҭа иааӡаз соуп, уи разҟынгьы сыԥхьаӡоит сара. Изакәугьы сҳәоит. Изакәу убри ауп, убыс иҟан сқәыԥшрагьы, иахьагьы аҿар уанразҵаалак, ақыҭа иалҵыз аҿар, ақалақь аҿы иннеилак, саргьы саннеины сҩызцәа аныҟалалакгьы, есқьынагьы иԥхаҳшьон. Иаҳҳәап, абри сара ақыҭа аҟынтә, ақыҭа аҟны сиит, сааит, уа сынхоит ҳәа аҳәара иԥхаршьоит, ихьымӡӷаршьоит, ақалақь аҟноуп сахьыҟоу ҳәа наҳҳәо. Сара сахьынхо аҭыԥ аҿы, агаҿоуп, агаҿоуп. Уа иҟан асовет мчы аныҟаз иеицырдыруаз аԥсшьарҭа, Ахьтәы ҟәара ҳәа иашьҭан, мамзаргьы Золотой берег ҳҳәоит. Уи ишԥашәасҳәари, аԥсшьарҭа дуқәа, акинотеатрқәа, ашәҟәы аԥхьарҭақәа, ахәыҷқәа ахьыхәмаруаз. Саргьы саб, нас, ахәыҷқәа рыԥсы хыршьуаз Дзержинец ҳәа изышьҭаз аҟны, убри иахагылаз ацхырааҩс диман, нас дахылаԥшуан аиҿкаара аҟны анхамҩа аус зҳәаз еиԥш, есышықәса, есԥхынра ҩымз сыршьҭуан сара убри ахәыҷтәы ԥсшьарҭа аҟны. Уа иаауаз егьырҭ ракәымзи, иаҳҳәап, Ростов, Дон иҟоу Ростов аҟынтә иаауан. Убарҭ ахәыҷқәа санрыҿцаалак абызшәа, даҽа бызшәакгьы иаҳа исҵо салагеит, насгьы иаҳҳәап, убас иҟан, крахаҳфоз, амҳаҵәқәа ҳарымҭози, нас усҟан алиумини иалхыз акәын. Абри сҩызак ихәыҷыз, нас усҟан 10, 11 шықәса ракәын исхыҵуаз, ихәыҷыз абри аурыс хәыҷы амни амҳаҵә ԥиҵәан, амҳаԥ ԥиҵәан ахаҳәаҿ иххны, абас еиԥш иҟаз амыруга алихит, нас аԥслымӡ ҳамҳәои, аԥслымӡ шәдыруеит, асланец, нас урысшәала иаҳҳәоит, абни иааигон, абри ала иҭырфо, иҭырфо, зны аӡәы исахьа ҟаиҵарын, мамзаргьы ахырхәарҭа ҟаиҵарын, саргьы уброуп исцәырҵыз аҟазара, асахьаҭыхра абзиабара. Убри аҟнытә, абри ақыҭагьы ганкахьала, ақыҭоуп исызҭаз абызшәа, ақыҭоуп исызҭаз аԥсуара, ақыҭоуп исзырҵаз сара аԥсуа динхаҵара, избанзар, ажьира сшыхәыҷыз саҵагылан, анаҩсан сара сгәылацәа Леиаа роуп, Леиаа рныҳәарҭа ҳәа иҟан ҳшыхәыҷыз, уи аныҳәарҭаҿы сышықәса ҳныҳәон, сабду имҩаԥигон аныҳәарақәа, абарҭ рызегь срылахәын, избанзар, убри аԥышәара сымамызҭгьы, салааӡамызҭгьы, иахьа сара атеологиаҿы сыхдырра кырӡа иԥсыҽхон. Гәдоуҭа ақалақь аҿоуп сара ашкол сахьалгаз, актәи ашкол. Убра иара ани аҵара анаҩсангьы иҟан асахьаҭыхратә школ. Убригьы аашықәса уа салгеит, нас Аҟәатәи асахьаркыратә училишьче Чачба ихьӡ зху, нас зегьы ижәдыруа, убри салгеит. Саналга, исымаз сусумҭа авитражтә панно, Аҟәатәи, нас ижәдыруеит, ахәыҷқәа интернат ҳәа изышьҭоу, актәи аинтернат ашьха аханы иҟоу, убра, убри азы иҟасҵеит, аха аибашьраан нас идырӡт, иԥырҽт ақырҭцәа зҳәаз еиԥш, анаҩсан ауниверситет аҟны аҵара сҵон, раԥхьаӡа акәны иаадыртит аҟазара асахьаҭыхра иазкыз афакультет, раԥхьатәи ирыдыркылаз аҿар 10-ҩык ҳаҟан, нас убырҭ саргьы срылахәын. Еиҳараӡак бзиа избоз аимпрессионизм акәын. Нас ажәа аимпрессионизм уи францыз бызшәа аҟынтә иаауоуп. Иаҳҳәап, асахьаҭыхҩы амни иибо мацара акәымкәагьы, ицәанырра иаҳа иадҳәалоуп. Хаҭала асахьаҭыхҩыс иаҳа бзиа иалкаан избоз Поль Сезанн ҳәа нас дыҟан, акырӡа сусумҭақәагьы усҟан иныҟәоз акырӡа иеиԥшын. Рҵаҩыс, сырҵаҩцәа рацәаҩны исыман, аха сырҵаҩы руаӡәк, еицырдыруа Валера Гамгиа иԥсаҭа бзиахааит, уи нас ҳаԥсуа флаг, ҳаԥсуа герб ҟазҵаз иоуп, ижәдыруеит. Убри рҵаҩыс дсыман. Есышықәса цәыргақәҵа ҟаҳамҵози, сусумҭақәа сыман саннеилакгьы, асахьа ақьаад аҟны иҭыхызма, мамзаргьы ԥштәы рацәала иҟаҵазма, абас аудиториа адашьмаҟны абас иааиҵыхны инықәиҵон, нас излақәа, абри асахьаҭыхҩы нас ианҭихуа, иҭихызгьы данахәаԥшуа, абас илақәа хҩаноуп дшахәаԥшуа, избанзар, ихыггааны ибар иҭахуп, иаҳа ихадоу афрагментқәа, нас иаҳҳәап, иаҳа еидкыланы акомпозициа. Ани адеталқәа, аҷыдарақәа ракәымкәа, избанзар, уи ҷыдала уцаргьы узыҟаҵаӡом. 1192 шықәса азыҳәаны 500 шықәса ҵит Христофор Колумба Америка ааиртижьҭеи. Убысҟан Генуа, Италиа имҩаԥыргеит ацәыргақәҵа, убыс иагьахьӡын Колумб 82 ҳәа. Уа нас асовет мчы усҟан иҟан, уаантәи рацәаҩны асахьаҭыхыҩцәа ыҟан, аԥсуа сахьаҭыхыҩцәагьы алахәын. Убри аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рыбжьара аҿар иҟаз русумҭақәа, са сусумҭақәагьы акы убас еиԥш иҟаз ацәыргақәҵа аҟны иҟан. Убри аахижьҭеи, нас адинхаҵара анышьҭысх, убри аахижьҭеи, нас сазымгьежьӡеит уаҳа. Избахьоу рацәоуп аныхаҭыхқәа. Нас хәыҷык адунеи збахьеит, Ватикан амузеи аҟынгьы сыҟан, Италиа ирацәаны избахьеит, Венециа, анаҩсан нас Елада ашықәс аҵара сҵон, ишыжәдыруа еиԥш, уи амузеиқәа сызхымсыц егьыҟаӡам, Акрополь инаркны, анаҩсан Ҭырқәтәыла акырӡа сцахьеит, Палестиниа, Сириа, Египет, абарҭ избахьоу зегь рыҟнынтә, Нас сахьнеиуаз иаасымхозеи арепродукциагьы? Зегь реиҳа схаҿы иаанхеит, сара сахьыҩноу иахьагьы санныҳәо, суаҭах аҟны, амонах иуаҭах аҟны санныҳәо, хаҭала са сыда аӡә даныҟам, иаҳҳәап. Ус ауми? Сзымҵаныҳәо аныхачаԥа, уи Синаитәи ҳаҳ ду Иаса Қьырса ихаҿсахьоуп. Уи ахаҿсахьа оумашәа иҟоуп, оумашәа иҟоуп. Избанзар, ани Византиа иаҳдыруа аиконографиа ҳамҳәои, уи нас еллин бызшәоуп, иеиԥшӡам, иахьеиԥшугьы ыҟоуп. Анаҩсан ажәытәтәи аклассицизм, антикатәи аклассицизм, нас уи урҭ еиҿартәоуп, убригьы хәыҷык ианубаалоит, насгьы иара иахьынӡардыруа, иахьынӡаҳдыруа ахәбатәи ашәышықәса, ари зегь реиҳа ашықәс змоу, ақәра змоу ҳаиԥхьаӡоуп, Иаса Қьырса ихаҿсахьа ҳзырбо анҵамҭа, иара еиҳаугьы егьҳамаӡам. Аха убри сара санамҵаныҳәо, иаҳа абри Иаса Қьырса сзыԥхьо аԥшьаҩыра аҟны ихаҿсахьа избо иазааигәоушәа сгәы иабоит, аныҳәарагьы сзымариоуп. Сабдугьы сандугьы анцәа дхарҵон. Сара сабиԥара аҟынӡа, нас уҳәар улшоит, исымацара сакәӡам, егьырҭгьы рандуцәа, рабдуцәа уи анцәа дхазҵоз ракәын. Нас хәыҷык аамҭа аҽаԥсахеит. Сабду ԥсылманс ихы иԥхьаӡон, аха иара иҟаиҵоз зегьы зыдҳәалаз Анцәа ду, иаӡәу Анцәа амаҵ ииуз ауп. Аԥсылманра иатәыз ҳәа уагь ыҟаӡамызт, аха данқәыԥшыз, данқәыԥшыз, иҟоуп убас еиԥш иҟоу адунеи аҟны афеномен, алетаргитәи сон ҳәа иашьҭоуп, мамзаргьы алетаргитәи ацәара. Убас еиԥш иҟаз иара ихигеит. Дыԥсыз џьышьа, хымш дыкҿаҵаны дрыман. Аԥсыжра аҽны, ушьҭа анышә дарҭарц егьрыгӡамызт, убри аамҭазы иԥсы иҭеихалеит, нас абри ицәеижь ахықәыз иҩышьҭыҵым уҳәо убыс шанаха зегьы ирбеит, нас ихы идыруа даныҟала, уи сара уажә исҳәо иара иҟынтә исаҳахьоуп, уи аӡәы исзеиҭеимҳәаӡеит. Ихы идыруа даныҟала, ианиазҵаа, иубозеи, уабаҟоузеи ҳәа, убыс иҳәеит, нырцә ԥсҭазаареи, быжьреи быжьҵәеи иибаз атәы. Уи уажә сара ара сааҭгылан исҳәар сҭахӡам, акызаҵәык иазгәасҭар исҭаху, нас академиа, адоуҳатә академиа аҟны аҵара анысҵоз, снапаҟны иааит абас еиԥш иҟаз ашәҟәы, дыҟан еицырдыруаз Америкатәи аԥсихолог Раймонд Моуди, иара иҩит ашәҟәы Life After Life, мамзаргьы аԥсҭазаара, ари аԥсҭазаара анаҩс. Убри ианиҵоз, нас иара ианиҵоз аԥышәара, иибаз, уа инхоз ажәлар ракәын. Аха ианеиҿасырԥш, сабду ииҳәози, абарҭ ауаа ирҳәози еиқәшәон. Уи анаҩс санду Жәындырԥшь дааӡеит. Ақьырсиан ҭаацәара далааӡан, аӡы дзаахан. Аха нас сабду данига, аԥсуаа усҟан ажәытәан ус ирыман, иаҳҳәап, аӡӷаб хаҵа данцалак, лхаҵа лыԥшәма идин шьҭылхуан. 70 шықәса инареиҳаны сара абри амҩа анышьҭысх, ус салҳәеит. Зны ҽнак зны ус салҳәеит, лҳәеит, саныхәыҷыз, саныӡӷабыз, лҳәеит, Жәындырԥшь нас ақьырсиан ныҳәарҭа ыҟан, иахьагьы уи аныха бааш, ус еибганы инымхаӡеит, аха ашьҭра убоит. Убра шәысҳәон, лҳәеит. Ибҳәоз акры бгәалашәома ҳәа анысҳәа, санлазҵаа, шәара шәазхәыц, 70 шықәса ҵхьан, дунеихаан илымҳәаӡацызт. Ашәаны исзылҳәеит амшаԥаҽны иаҳҳәо ашәа, Христос воскресе из мертвых ҳәа, избанзар, нас усҟан лара лаамҭазы урысшәала акәымзи еиҳарак ишыҟаз. Абарҭ аҩбагьы иунарбоит, сара Анцәа исгәаирԥхаз абри амҩагьы, са схатә гәаԥхара анаҩсангьы, Анцәа иалхра анаҩсангьы, санду сабдугьы ирылаз ашьа сара исымадахаз сани саби рыла, убригьы хәыҷык амҩа сықәнаҵ ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳәарада, ус еиԥш иҟаз аҭагылазаашьа сыман. Ари амҩа аналсх сқәыԥшын, нас, ижәдыруеит, уи нас анцәа дхасҵазт, анцәа хаҵара мацарала иҟазҭгьы, усҟаара исҿамгыларгьы ҟаларын. Избанзар, нас, анцәа дхаиҵоит, аныҳәарҭаҿ днеиуеит, аҵас ақьабз ныҟәиҭәо, Қьырсианра идикылаӡеит, дзааихт, аха амонаххаратәы нас ҳәа, уи, ҳәарада, исҿамгылаз аӡәгьы дҟамлаӡеит. Убыс ус ҟалеит, убыс ус ҟалеит. Абри ашьҭрақәа исҳәаз зны саб иашьцәа рганахьала, Дбараа ҳаиашьа рганахьала, нас сан лашьцәа Хәытаа рганахьала, нас санду лашьцәа, нас ашьҭрала, ашьҭрала мацара аӡәгьы иҭахӡамызт. Даараӡа исҿагылон, исацәажәаӡомызт зынӡа, аҩны умааин ҳәагьы убыс ацәажәара аҟынӡа. Аҵыхәтәан убра инеит абри сус, убри аус, убра инеит, иԥсаҭа бзиахааит, Владислав Арӡынба, нас усҟан аибашьра цон, Владислав Арӡынба ҳидикылеит, убысҟан ҳидикылеит, нас сара садгылоуп иҳәеит, избанзар абас еиԥш иҟоу ауаа ҳҭахуп, ҳара иаҳтәу аԥшьаҩцәагь ҳамазароуп, ҳәарада, даараӡа ацхыраара ду сиҭеит аб Басариан, саргьы, нас аб Андреигьы, избанзар уи еиликаауан ари амҩа иалҳхыз шыцәгьаз, ишаҳҿагылоз, уигьы даараӡа дҳадгылт. Ҳәарада, уи ибзиоуп, абри амҩа уаныл ҳәа сара аӡәгьы сеимҳәаӡеит. Иахьагьы уи зхысҳәаауа, сара сызнысыз мацара акәӡам изхысҳәаауа. Уи зхысҳәаауа убри ауп, иахьагьы ҳазегьы ианаҳҳәо, иаҳҳәап, иаҳҭахуп ҳара аԥсуа қьырсиан ныха ҳамазаарц, иахьԥшым, иаҳҭахуп аныҳәарақәа ԥсышәала имҩаԥаҳгарц, аха саҭамыз, аха иахьатәигьы аԥсуа ҭаацәара ирҭахӡам дара рхәыҷы, рыҷкәын, рыӡӷаб ас еиԥш иҟоу амҩа алылхыр. Ҽаӡәы иҟаиҵааит ҳәа ауп ҳшахәаԥшуа. Аха ҽаӡәы излаҟаиҵо, уажә шәареи сареи иахьа ҳахьыҟоу абри аныҳәарҭа ду ижәдыруа Афон ҿыц, уи ара мацара акәӡам, адунеи зегьы ирдыруеит. Ари ҳара аԥсуаа ара ҳааины амаҵ азаҳамур, атәымуаҩ дааны иҳамихуеит. Аха ҳара амаҵ азаҳуар азыҳәа еиԥш, азаҳуартә еиԥш, усҟан агәаԥхара змоугьы ҳидгылароуп. Агәаԥхара змоугьы ангьы абгьы игәыҵымсроуп. Ирҳәароуп, ибзиоуп, ари амҩа алухзар ибзиоуп, ишақәнаго уца ҳәа. Сара издыруеит, нас, сара ижәдыруеит, адоуҳатә ҵараиурҭа исыман. Аҿар исзаауаз, абра исзаауаз, сара сызнысыз амҩа ианысит урҭгьы. Есқьынагьы ран, раб ара иаауан, ацҭәы хылҵуан, иаҳҭахӡам абри ҳаҷкәын, ишԥыкәу иара анаԥара ишәҵаны, иԥҵәы иҿаҵаны абри амҩа дышԥақәло ҳәа, уи шаҟа сара ацәажәара мҩаԥызгахьоу, шаҟа аҭаацәа иреилсырдраахьоу, ус акәӡам, ари ҽакала иахәаԥштәуп, ус шәазымнеин ҳәа. Убри аҟнынтә уа аҿагылара дуӡӡа сыман. Убысшәа иҟалеит са сыԥсҭазаараҿгьы, абарҭ рыҩба идуп. Анцәа ихаҵара сымҩа, амонахра иадҳәало сымҩа, абри анаука иадҳәало. Ҳәарада, анаука зыҟалаӡом арҵаҩы думамкәа. Сара исыман Москва аашықәса адоуҳатә ҵараиурҭа, еиҳаӡоу адоуҳатә ҵараиурҭа, нас уажә саҭамыз ус ахысҳәо, аха сара аԥхьатәи аԥсуа сакәын иреиҳаӡоу адоуҳатә академиа иалгаз. Уаанӡа дҳамаӡамызт аҭоурых аҿы. Изхысҳәаауа руаӡәк, апрофессор исымаз, иеицырдыруа, иахьагьы иеицырдыруа апрофессор Осипов, убыс ибзиаӡаны ҳаиҿцааит, иҟан, иара нас имацара дыҟан, ҭаацәара далаӡамызт, иан лықәра ыҟан, абри иара дахьиз ақыҭа ашҟа дцараны ииҭахыз, дсыҳәеит 10 мш иара иҩны сынхарц. Ани академиаҿ акәымкәа, иҩны убысҟаара пату сықәиҵон. Исгәалашәоит, иахьеиԥш сахьиқәшаҳаҭымыз ыҟан. Ҽнак зны атеологиатә аимак-еиҿак ҳазцәырҵит, нас ҳастудентцәами, ауаҩԥсы данстуденту зегьы идырушәа игәы ибоит, сара сҽазыҟасҵеит. Дансыԥхьа, нас аудиториа дуӡӡа ҳтәан, сиқәгылан, сажәахә сҳәеит. Сажәахә анысҳәа, убыс иҳәеит. Иҟоу удыруама, иҳәан, сара сгәаанагара удыруеит, иҳәеит. Уара усҿагыланоуп иахьа, нас усҿагылан ҳәа уи ус егьахәҭоуп, аимак аныҟоу шәдыруеит, теологиатә аимак, усҿагылан иуҳәеит, сара исҳәаз зегьы исҳәахьаз аудиториаҟны мап ацәукит, аха ахәшьара ду, абзиа усҭоит, избанзар, уара иуҳәоз зегь шьақәырӷәӷәан. Убри акы, ҩба, даҽакгьы иазгәасҭар сҭахуп, нас Москва анаҩсангьы аашықәса Елада Аристотель ихьӡ зхаз университет аҟны аҵара сҵон. Уа адоктортә диссертациа сҩит, раԥхьагьы аԥсуа атеологиа адоктор ҳәа нас убыс исанашьан, уаанӡа ԥсуак ажәытәан дҳамаӡамызт, аҿатәгьы ажәытәгьы дҳамаӡамызт. Изхысҳәаауа, убраагьы ацәыргара ансымаз, уи иаартыз цәыргаран, нас изҭахыз далахәын, уа сахьынхоз аԥсуаа иҟазгьы неит, аха зҿаԥхьа сықәгылоз быжьҩык, профессорцәа. Уи зыхьӡ дуу профессорцәан. Дара рбызшәала, еллин бызшәала акәын нас ишыҟаз зегьы, саргьы сықәгыларагьы, аҭак иҟасҵозгьы, ҳаицәажәарагьы, ҳаимакрагьы зҳәаз еиԥш. Елена Иконому ҳәа дыҟан, профессор, лара нас абри иҭылҵаауеит ақьырсиан ныхақәа асовет мчы анеихыбга аамышьҭахь иаанхаз убырҭ рҭоурыхагьы убыс салҳәеит. Сара, лҳәеит, шәара шәусумҭа, лҳәеит, абдарат, лҳәеит, саԥхьахьеит урысшәала, аурысшәагьы лдыруан. Аха зҵаарак сымоуп, лҳәеит, абри уажә шәара иахьа иҟашәҵо ацәыргара Каман аҭоурых иазкын. Шәара аҭоурых иаша шәадгылоуп, лҳәеит. Иаҳҳәап, шәыԥсадгьыл иахәап ҳәа, мамзаргьы шәаԥсуа қьырсиан ныха аиҭашьақәыргылара иахәап ҳәа, хәыҷык аҭоурых шәнаханы, шәара ишышәҭахыз ала шәцазҭгьы, иаҳа еиӷьӡамзи ҳәа дансазҵаа, убыс сҳәеит, ҳара аԥсуаа, сҳәеит, нас ус зегь ҳаҟамзаргьы, сҳәеит, хаҭала саргьы, нас егьырҭгьы роума, аҿыц, абри аамҭа ҿыц аҟны иҟаҳҵаз, ҳара ҳҳәынҭқарра, сҳәеит, ҿыц ҳәынҭқарра, ари мцыла ишьақәҳмыргылаӡеит, сҳәеит. Мцыла иҟаз атеориа ҳамхәыцӡеит, сҳәеит, аҳәынҭқарра, ҳхатә ҳәынҭқарра ҳауратә еиԥш. Убысгьы адинхаҵараҿоуп. Сара, сҳәеит, мцыла исҭахӡам ашьақәыргылара, избанзар, ижәдыруеит, сҳәеит, ҳгәылацәа ақырҭцәа есқьынагьы атеориа ҳадыргылоз, аҳәынҭқарра аганахьала, аполитика аганахьала, аетногенез аганахьала, есқьынагьы уи зышьақәгылаз дара ирҭахыз ашҟа, ани аҭоурых аҟны иҟаз акәымкәа, ииашаз иҵабыргыз акәымкәа, ажәытәан ишыҟаз акәымкәа, абри иабаҳахәари, мамзаргьы ҳара ҳус ишақәнаго инаҳгарц иҟаҳҵап ҳәа иҟарҵоз, ус еиԥш иҟоу, сҳәеит, ашьаҟа наурсо, уи ашьаҟа ԥгоит. Убри азыҳәаноуп, сҳәеит, ҳара иахьа ҳхатә ҳәынҭқарра зҳамоу, ҳанцәа изҳаҭәеишьаз, иахьатәи аҭагылазаашьа, избанзар, ҳара мцыла ишьақәҳаргылаӡом. Ԥшьаҩҵас раԥхьатәи сныҳәара ахьыҟасҵаз Маикоп ауп, адыгаа рҟны ауп, нас сыжәҩахыр ихақәырҵаз, ԥсуаҵас иуҳәозар, схы ихақәырҵаз напықәҵаралоуп, нас аԥшьаҩра аимадара шыҟоу. Иара ани аԥшьаҩра анаҩсангьы, амонахра анудукылогьы уи иаҳагьы аҷыдара амоуп, избанзар, нас ухахәы дырҟәдоит амыркатылла, иамырхәо ҽыҭк, избанзар, нас символк аҳасабала ҿыц ԥсҭазаара, иара уоуп аҿыц ахьӡгьы ахьсоуз, сара Дырмит ауп исыхьӡыз, Дырмит, нас сыԥсҭазаара аҟны саниаахижьҭеи, аха нас амонахра ансыҵ, ҿыц хьӡ сырҭт Дараҭ ҳәа. Убри абыс икаижьуеит, нас усҟан митрополит иакәын, архиепископ иакәын, абыс икаижьуеит амыркатыл хынтә. Хынтә ишьҭыхны иуркуеит, уара ухатә гәаԥхарала ари шудукыло. Убри амоментгьы даараӡа сархыџхыџума уҳәо схаҿы иаанхоит. Нас, абри раԥхьаӡа ара санааԥсны, раԥхьатәи сныҳәара абри аныҟасҵа, аԥсуа қьырсиан жәлар срылагылан, уи дунеихаан исхашҭӡом. Абра санааи 2011 шықәса рзы, абри аҿыц еиҭага, ажәытә бызшәа иара злаиҩыз абызшәала аԥсшәахь еиҭаганы ианыҟасҵа, саргьы сархыџхыџит, абри сгәаҵаҟынӡа инеит, иҟасҵоз зегьы еилыскаауан, сҿахәы анцәа иҿаԥхьа исҳәоз, сара ишысҭахыз исҳәон. Игылаз ауаагьы сандәылҵ ус исазҵааит. Абдарат, рҳәеит, ари имҩаԥаҳгаз аныҳәара избан уаанӡа иаҳмаҳаӡыцызт, ашәаноума, мамзаргьы ныҳәаԥхьаӡалоума? Ус сҳәеит сара, саҭашәымҵан, сҳәеит, ари ҿыцуп, ари ҿыцны иҟасҵазоуп. Ара иҷыдоу ҳәа сара исыԥхьаӡо, иҷыдоу ҳәа сара иԥхьаӡо. Шьоук убас ргәы иаанагоит зны-зынла нас, ари атема иҵауланы иззымдыруа. Ус ргәы иаанагоит, абри абдарат дызҿу уи, абри ҳхатәы ҳәынҭқарра ҳамами, иахьԥшым аҳәынҭқарра, нас аибашьрала, ашьала икәабаны, аиааирала. Убас ргәы иаанагоит, убри иахьԥшымра аҳәынҭқарра ҳамоуп, абдаратгьы иахьа даҿуп, иахьԥшыму аԥсуа қьырсиан ныха ҟаҳҵарц, уи зегьы ҳақәыԥхоит. Ус ауми? Ус акәӡам са сазнеиуа. Сара сахәаԥшӡом абри ҳа ҳхатәык ҳамандаз ҳәа, иахьԥшыму ҳаман, ахьыԥшымрагьы аҵанакӡом ухы иаумырхәар. Ахьыԥшымра са сзыҳәан уи маругоуп. Амаруга анысҳәо, сара убыс исҭахуп, убыс исҭахуп. Ақьырсиан ныха аиҭашьақәыргылара снапы алакыми, убри аиҭашьақәыргылара аныҟасҵо, сазхәыцны, ҳаԥсуа қьырсиан ажәытә аҵас ақьабз сагәыҵымсӡакәа, иахьа ишақәнаго ҿыц еиҭашьақәыргыланы, абри аԥсуа қьырсианра ҳара ҳажәлар 2000 шықәса ҵуеит иныҟәыргоижьҭеи, убри ахаҿра ажәытәан иамаз иахьагьы инхарц. Уи ззысҳәо убри ауп, убыс иҟалеит иахьа, убыс иҟалеит иахьа. Ирацәаҩуп аԥшьаҩцәа иаҳзаауа. Анҭынҵынтә иаҳзаауа. Уи сара аӡәгьы гәыбӷан исҭаӡом, аӡәгьы аҽԥныҳәа исҭаӡом, аха ҳаԥсуа жәлар дара рныҳәаҭаҟны ианнеилакгьы, инықәгылан, инрацәажәо ус рҳәоит, абри ажьира шәаҵамгылан, уи ҟалаӡом, аныха иашаӡам, ари аԥсуа ҵас ақьабз иҟашәҵо ашьтәашьроума, ахҿыхроума, аныҳәароума, уи зегьы ақьырсианра иатәӡам, ус иҟалаӡом. Нас абарҭ ауаа адуализм рызцәырҵуеит. Арахь ганкахьала ирҭахӡам икрырыжьыр рабдуцәа иҟарҵоз. Ажьира аҩны ирымоуп, уигьы ҟарҵар рҭахуп. Даҽа ганкахьала ақьырсианра гәык-ԥсыкала ишьҭырхит, уигьы шықәнаго иныҟәыргар рҭахуп. Абри адуализм абарҭ рҟны иҟоу, ауаа рҟны иҟоу, са исыҿцаауа, мамзаргьы сара сныха сызхагылоу иаду рҿы иҟаӡам. Избанзар, сара сыхдырраҿы, сара сыхдырраҟны уа дуализм ыҟаӡам ари азҵаараҟны. Сара аԥсуаа рдинхаҵара даара иҵаулоу акы акәны сахәаԥшуеит. Ҳара амырҭаҭра ҳамаӡамызт, иахьагьы иҳамоу амырҭаҭра акәӡам изыдҳәалоу, ари Анцәа ду иашьапкроуп. Уи ҵак дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уаҭах сымамзи, уаҭах сыман. Убыс иааизан аԥшьаҩцәа, аԥсуаа аԥшьаҩцәа, сара исҩызцәаз, сара ишьак еиԥш сызхәаԥшуаз, исааӡахьазгьы арҵаҩык иаҳасабала, абарҭ зегьы ааизан убыс ирыдыркылт, абри абра дахыҩноу, сыхыҩноу уаҳа егьыҟаӡам, уа узхӡыӡааша егьыҟаӡам, амала аныҟәаҩ ашәҟәқәа рыда уаҳагь сымаӡам. Абри зегьы, абри уаҭах ааныжьны дәылҵны дцароуп ҳәа убыс азҵаара ықәдыргылт. Убри анырҳәа, зны убыс сыхҿы иааит, уи аухагьы ара смацәаӡеит, абра издыруаз шьоукы рҟны, нас уажә саб игәараҭаҿ сцаны изласҳәари, абас сарҳәеит ҳәа. Абра издыруаз шьоукы рҟны саангылеит Афон, аха ақалақь аҟны, аха изхысҳәаауа убри ауха схәыцуан. Иҟасҵари уаҵәшьымҭан. Усҟан аҵара сҵон, Елада, ус сазхәыцит, абарҭ сышәҟәқәа зегьы ааидкыланы, сышәҟәқәа зегьы ааидкыланы, саб игәараҭаҿ нас саныхәыҷыз аахижьҭеи суаҭах ауп, инаганы иаансыжьуеит, сықәҵны сцоит, уаҳа сымгьежьыртә еиԥш ҳәа. Убыс, нас ашәҟәқәа, нас аб Андреи дысҩызан, ара дыҟан, иҳәеит, ашәҟәқәа ара ишьҭаз, иҳәеит, уи аӡәгьы дакьысӡом. Сцеит сымгьежьыртә еиԥш Еладаҟа. Сгьежьып ҳәагьы сгәы иҭаӡамызт, аиаша шәасҳәоит. Уа сус бзиахеит, сманшәалахеит, сырдыркылт. Угьы узырхьуа, уаагьы угьы узырхьуа, сгәы сзырхьыз, итәымуааз ауаа, дара нас уа иааӡаз ракәын, урҭ ԥшьышықәса ракәын сахьырдыруаз. Аха убырҭ исхаҵгылеит. Дунеихаан убырҭ убыс сзырымуӡеит, уи ауп угәы зырхьо. Дунеихаан убыс сзырмуӡеит, сара сцәеижьала исзааигәаз, ԥсуарала исзааигәаз, шьала исзааигәаз, ҩызарала исзааигәаз сзыруаз. Анцәагьы ихьышьаргәыҵа сакәыхшоуп, иҭабуп ҳәа иасҳәоит, сыԥсҭазаараҿы дзусҭазаалакгьы исзыҟаиҵахьоу, дзусҭазаалакгьы изанасмышьыц аӡәгьы дыҟаӡам. Дунеихаан гәаӷ сымаӡам иахьагьы. Егьа агәхьаа сиҭазаргьы, егьа сцәа схихызаргьы, егьа исҳәап иакәым сзиҳәазаргьы, егьа аӷа сҟаҵаны симазаргьы, агәаӷ иахьагьы гәаартыла исҳәоит, агәаӷ сымаӡам, ианакәызаалакгьы нас дунеихаан ҽыԥшныҳәасгьы аӡәгьы исымҭаӡацт, убыс сзызуазгьы иахьа иашьак еиԥш сихәаԥшуеит, ҩызак еиԥш сихәаԥшуеит, џьара авагыларак аҭахызаргьы сивагылоит.